Aduh, aduh, aduh. Ya udah main golok aja. Beneran ini. Bahaya ini. Yang begini nih, udah pegang golok dua biji. Ini dari ente nih. Ya, mulai abang. Ya. Oh iya, kencan banget. Kagak ada yang mau nyawer lagi nih. Oh, ada yang ngeluarin kantong lagi. Lu biar lamaan tuh. Ada yang mau nyawer lagi tuh. Biar lamaan. Iya, sengajain aja lama pokoknya. Ayo. sama bapak nih, dipanggil sama bapak. Dipanggil, salim cium tangan. Nama lu siapa?